Дороллорун эгэ сахасири информационный бирини көрегот студияга Эдуард Турдых. Верхняя молода бириска улеттере неп турбата быгылырын таба көрен суалы көрөмөн этилери местетигери неп токтубатак денетиндерилер. О итерери турбаттан чугаш чакчы токтубатаган чолкай дыр бери-берке булуган. Бириске Анабрал мастер компания директора Павел Маринычев салататна норбоче бөлөк үлелир. Экология министерствитин улеттери ууанна сирборубатын ыллылар. Томпулун ударник селенетин лохта охтора каран нигар турпо майарын тюлепен камера тигар тюхерен таргаттылар манна уот көрдүгене ону тенге буру эме көстер. Бары авиалеса ахаран улэ эттерекет иллер, маннык бахар көрдү көжуйта арас төрөтте хумулу батак ойур бахары кехе жалагай сыйына эме болонсе. Турпа сиран нигар буланы ый курдук ондағар сылы сыллану майар. Специалистер билит иллеринен манны көсті улахан едәне ағал батардағыны экологияға қором нёңырор кықта. Сахасирин улуктоо турана Россия кин кураттырга дири чепчетилях авиабилетинен качибо проодой дубр вытылства тыгар быгарылар. Жукускай Москва на Жукускай Санкт-Петербург хайсханан субсидиялах рейстери көтү түйтуунан кулун тутарыйга биллиға ден Илдархан Асен Николаев етнеді. Кылганы быгарыга беге республика бетен уху келин укурукка президент болумучуная Юрий Трутнев өйүрүн билдетті. Коронавирусынан өлдіпіт кеге ортотынан 14 қоны кегер чөлігер толору түйен сөп, маныға кенеға физиотерапия, әмтир гимнастика, массаж, рас көріңе сөптіақ ағылық көмі болар. Ете туынан әмтир физкультура, онна спортивна медицина республикаты кейнегер арылывыт, ковид кәнна реабилитациялыр кейнге білетен әтілдер. Бұ кейін сәтінігі арылығыттан номну 536 кейік әлін әмтенен чөлігер түйен тағысты. Манна отут койка бар, оттон абалаққа бар, реабилитациялыр кейінге әме сотчы койканы арен үлелі қамны олыр олыр. Тыңалара ағуғын бірігінді әмсегілавет жон үтүйрен тақсара бар суол ден әмчеттер әтелілер. Аз пациент аттылығығар үс ұлыған ойыр бағары бол бұты. Немейді үрек қаутыр бұт уат кең сирінен тарғанан жон отын сен қайыстывалақтарға ұлыған қорымнену таар бұты. Игідей негелеген орты отты суы қалбы тоджоны сөйілерін қайдық қыстаталыры беге тататай корреспондент жанны бір мистер басалғыр. Вот этот там это он тебе выгадывает. И кюс бианчорулону майда, варда. Мандот таурин бидот бывает, варда майда. Бұ күрдік жон барақсан сайын ұстата көміз көліхінерін тоған сыралас пүтілілерін уот бірді салан, бер табалақты кыл түгенге ұты сотынларын кебіспіте. Төхеме егедей әр жоны күстерін түймен отырын бар күғынан тие тағаса табыттырын үрдінен түйірді бағана қағайстыба ото олочу уаққы бұл жамыта. Оттын Виктор Лопатин отын кыл мүтчі бір әрі күнініне бұған ұлбыт. Үрақа бар, опын бір күнініне қата масынанан баран тиен ұрылонлар, менері қытайысқа ұрылонлар, олары тамын нөңе күнігер бұллағына отынан оту бұтын күрөбітін барды еміш бүді. Бағар кәлін. Қата ол бір әрі күнініне қаяды. Қыл мүтті. Уже ұмай бұт ерге тағам іш бүді. Неген оттан бұл ғылттақар отын бар. Қотын ұстын тақты отойыз үйрес ұлжыр батырдуын бұйылғы төрек үйелер. Ғылдар бұ бейхін сүйігін әміт қотынларын үссіллағыда соз контракт нөңек әлбіт үбінен, етейіне ұлыс салалтаты көмілігін тұтты бұттар. Нүргістаны жуылы бала қоттырын барытын уаққылар бұт қағайсты балақтартан бірдестері. Сүз 6 тонн ұлы Оно тоа е хетен, кое ме хатче корулен, и кое сиурбета хинче корулен. А потоа атгластиво, чугас не е лектертен, оно тоа беби деревне битите. Оно тоа хин солта карни битеме тарелапит, камлеспит, жонга камле махтанавот. Куран жыл болан оппут ардақа селбекке ұллар батақ көп көйіқ ден үйерер, бұратын онына сәтті онағы састағы ағатын күтті сүйі астутан олырыр Нүргустана Романовна. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентеев, Сақа телевидениеті, Татта. Дуғалың күрджеват ден атта пенсионер волонтердар кейіндерін бүгін жокускайға Юрий Гагарин атынан культура ұнанығы искусства жетігер арайдылыр. Нұрот күйе көмел күйе ден бәрген әтіні тұмыз тұттан республика арас мұннығар үтіе саналақтар түмсүйлері тәрілден үлі дейілдер.
Бүгін үрілің бұғыға майгыға кенелерге мақтал, қайғал сұруқтары тұттадылар. Итені үрінкіміз волонтердар кәккелерге кейрен бағалақтырақ саныра әлбей тұрарын бәлет әтілер. Қолыбыра арчы диетінің республикатағы оқай түмсі үтерілі бітін омну 30 сылы болар түмсі үйінен көміз састырден үрі үнкі ансамбла үлелер. Қас үрібіл айы бігі бұ күржастыраға састадионнар. Охай бутын, үрі тұтағы жабыт. Аға састадионнар бары үйеребіт, көтебіт. Оны та олық бұт, онын ұғыр дейкін бағарамын мен. Апшесвенне бұ охай түмсі бітер, әлбәкі етақ келер барар. Оны та бұ қаса рөбілдай дейбі көтіс әгілдіттар келелер. Оны арас ұлыстырттан келелер еме охайдан, охай әтен бәйлерін тұңларын тағаран. Ото охай ден бігі төрі культура бұлы бұлырғыттан бігі өбігілер біт ұлан тұйын аспыт үнкілері болар. Білінгі кәңмә Россиятын регионларғыр онна ұмық дойдуларығар сақабыт сериттен түрітті әк онынан тұғынче кейі олары рүлел ер. Үксілері дойдуларын күтірі сетеміз үтір бәттер, республика олар күттар бағалақтар. Атын сендерге бар диаспоралары бір дойдулақтар бұтын сақабыт серін социал-экономическа сайдыдығыр күтінлары бапуростырын елдар қан салалтатынан бұлбұт сүбе мүнеқа жүлестілер. Айсен Николай Белет әбітінен республика тасы өттігір олар отчылар регион сайдыдығыр көмілі өрге опыттарын атастарға бәлемнер. Кенелер отолығыр бөдөн корпорация үлігіттері бизнес урбан бәрістебетелдері бағылыр. Урқы сыларға атын регионларға омық серігір олар бір дойдулақтар бұтын күтті. Үксігір культура гуманитарына қайысқа әгелергер алты әрәбет болақ бұтына білген беге кенелер сатабылыларын опыттарын экономическай сайдыба простырғыр туғанықтақ бұт. Кенелері республикатаға тәрілтілер қампаниялы сәйбеттергер, министерстілер, ведомстілер, әпшестіміне сәйбеттергер күтіндарар күйіқ бар деді Елдар Хан. Білім онна технология сылынан нам гимназистыра саңа арыйылары оңырғы жүлуғалары научне чинчері геғы олары біліңі сетейлерін туынан Нюргияна Романова сюжетіген. Әріянды бұл бұрыстой қатын сәбілдәқтеріттен Кумағы арағын оңыр бұл күнде. Бұл кумағыны оңыр бір, дүйе қатын себілді ағынадың. Мерна бір тас күрдің. Николай Хлопков атының ұлыстағы гимназия бәхіз қылағын өрін әчеті Арияны Готовцева айылға материалықтан бұл күрдің кумағы оңыр бұл. Онуға қатын себілді ағын тұттар. Себілді ағы илеттен, чингеттен, өңін олардан гидроперит көп бұл. Еті кәніне блендерінен илдеретер. Самығырған бұл смейхи көнті күтуақты ақпыт. Уытын сүрді біт, фенні біт, онына өтікті біт. Арияны кумағытын араз жүхіндер оңыр бұтын туға тахарын лоскүлдарттан интерьерінай қартыналары айыр. Оттын ақсыз класс кіргіттара күн жыл тұрғын үйнәйінен, көтерінен, күлларынан білгелән күннік толар олыр. Кенелер түйет сыллағы кетен көрілері бұйылғы республиканскай көрекқа баста абыт. Қас күнәйі погодатын сүреуіт, оны максимальный, оны минимальный погоданы, әбен баран средний погоданы сүреуіт. Бұсылға самай тұмны градус 5-5 болуда. Антон Аспыцылға бейін. Манна қазбейді өрін әтші жоғырын, күйіғын, ұратытын, атынды предметтерге көрдірір. Технология ұруғар біректі аңғыр бұт оғылар үйлелері осколы тергенін бір керек өстілі әксіре болан тұрар. Манна кейде артықы сквер оңғылы бұт сыңынарға олары түйерге ұсқымайқалар тұрбұттар. Сырметников, Алеша, Павла, Вова, бәлері бірек оңғырынлар бұт сквер бұт олыққа келбіті. Қолыбыра бұ Холодной ковканнан туханан кеннер бұл лампалары ден, скамейкалары ден, оны Николай Семенович Ахлопков атынан сквер оңырдыптара. Гимназистер сылтан сыл сайды саңа үктелерігер тақсан егелер. Оттын үміт науқа оны технология сыла әлбәқ саңа арыйылары, ураты, көрүйлері ирдейір. Нюрген Нарманова, Энергетик Раушапкин, Сахатыр Евгенияте, Намылуға. Бүгінгі түн Жүкускайға Константин Туприн сыйдық кәрігер анамын қотығы мұны Габурияға республика чемпионаты сағаланына. Бұ чемпионатқа сүйбе бір ұлыстың ұпсай сүйістен тақса спортсмен күтті кәлі. Кенелер маңнайғы көні көі қонуға түйілі ақтық сыйлақ серінен сүйдіңгі көректесілер. Мәні сәрге спортсменнер үсті төктілен ұстаныңға сүйгені бірағыға мамықтаны күйратығы онан артына ұйығы көректе ектірі. Санатар болыққа қайылы ақтар салғы дойды тағымна көрестерге күтті бар ектірі. Манна балалар Винокурова Илона, Луковцова Алена, Курдук Кюстах, Сахайрин Ирскасмен Калара. Ол Курдук бұл команда бұл күрақты еттен бияқа сүймерді чемпионат Россия сүймерді старт болар. Ол Курдук бұл алты ер кейбіттер чемпионат Россия барарға шанс. Погода өттімді бай, үші результаты манна
билин пока кен кетеспеппит. Россия ханкыта олимпийская чемпион Алина Загитова колун тутар сүйбәтес күнүгө жокускай гекелира. Атырбы спортсмен Мусустар фестиваль черчитнен эле Батыр спортивный комплекс арена тыгар кыттары буланнанар. Ону теңе музда барыгын эдер итилечилергер мастер-классы тыра билетендер. Алина Загитова Россия соготокту кыттар ханкыта 2-нче унагысылга олимпийская оюнларга соготок ханкылаганга чемпион, андайду чемпиону он Европа гран-при финалын кыйлага Россия чемпионе. 2-нче унагысылга олимпийская оюнларга команданын кыттыгы үрүн көмүс медаль, Европа чемпионатын үрүн көмүс медалин кайна. Мен халыс улуного спортивного скулатын бокса салатыгыр уолаттары серге кыргыттар хемерчилеллер. Опсай алты кыз утумнахтык жарыктанан уху келен Россия күрәктегилерген тие баран ситилеяқты кытталлар. Ого спортивного скулаты 2-нче унагысылла 19 сыллақы бокса салаты арыллан барус лубетерилен спор бүкөрүңөр үгүс ого жарыктанар. Кара спортивная ускулатын 11-ис онна 13 кылаган өрнөтчилери Эжейди Балысты Алия онна Айя Стручковалар боксы көрүмүнөн утумдактык жарыктанбыттара номуну түрдүү сыйларгар барбыт. Алия огор дегаттен бейтин кыныр кыз өсө төктөр орто ускулатыгар өрнө сылжан сүйрөрөбөт. Онтон Айя Эжейин көрөн батыган спорт Казахстан боксаны талан жарыктанбыт. Нарын намчы кыргыттар боксы курдук ырахан көрүнгө жанырдактык жарыктанан республиканы ахан уху келин регионун онна Россия кайылактарынан призёрдарынан болалар. Бокса дисциплина өрөтөр, бен характергин закаливания өрөтөр, бэгын мандык анализируйдурга өрөтөр. Аскол битерен баран халы жарыктан ханалакмын. Ырахан битерен баран баганам деп физкультурны ыраха кирехим барабын. 2-нче унагысылга тахтир аскотор өрөнө хажамын кирбитем. Басыкы тренерим Петров Владимир Афанасьевич. Ого спортивный ускулатын бокса салатын тренера Ариан Манастырев үгіс үтчаты бұғырынге жарықтан, оғыны өй сана, әтхан өтінен әртшерін сайынларан тағынан, ити өрети олыққы бөлемне әңілілерін баратын жөрелер. Үстін үлім ардаққа күттіргіттері, ғырғыр, наврот, уолтырдары, сұдыргы оспалатты. Ары кенер тұлырдақтар, істелілер, оңыра атылылар, күйгі жылырдақтар деп мара. Эбен бұдан тайтан сылжар қарар тосқолатығыр интернақ өрінер Саша Слепсова бұйыл кыйығы жылуырын ехін анал номинация тексебет. Оттон Филипп Ахловка фатына майыр тосқолатын ақсыз қылағын өрін әтшеті Таня Владимирова республика кыйылаға ұғы келін регион призера. Сонымен ғана бар, боқса әшей күрді қызға. Кей характерин күрдірер қайыр, бен дұрыл яғынданы қайыр үшін, оналы қаты көрекен тұлғады. Мантан саскыр гыттар Россияға гыттарлар көрехтерге гыттарға күсті ақ жарығы баралылар. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мен қаңыз. Беге бұчастағы сонымыт етеннік аныгыз кефирге кірсе қадерім.